Hnub no muaj ib rooj plig thiab thiaj muab ob tug nyuam nyuj no xob na. Khub no yog thawj khub qhib tshav ntawd. Ua, thawj kub nplees plaws ntag. Nplees plaws ib qho me thiab ntag. Nplees plaws thiab ntag, qab kub zog los qis zog lawm. Ua, lej kub zoo saib kawg. Au, zoo zoo ntag, nplees plaws tej lawm ntag. Ua, yog nrov nrauj lawm ntag, sab xis sab laug nyuam nyuj no. Thawj kub tas zog na. Tus daj tav zog no yog Txoos Xwm Yaj tus, tus dub zog no yog Nyiaj Lis. Ua, nqa kiag ib teg lawm na. Nyiaj Lis Xyooj kuj yog nyuj koom tshav koom zog ib yam nkaus, kub thib ob kiag ntag. Ua, thev tas zog, kub thib peb kiag lawm ntag. Txawj kawg nkaus na. Nyuam nyuj nrau lom zem kawg nkaus hnub no. Tsim nyog tau ib tug nyuam nyuj nyuam ab tshiab lawm. Ib sij ib teg ib sij ib teg na. Ua si, ua si, ua si, ua si. Ua no thiaj qab los noj zaub. Thev kawg nkaus, tus txawj kuj txawj, tus thev thev kawg kiag thiab. Tawv kawg nkaus na. Ua, lij kiag ib teg ntxiv thiab ntag. Tau txav tawm no tsis ua cas. Me nyuam nyuj nrau ces nqe ntau kub lawm thiaj muaj qhov uas ib nyuag me siab li no tsis ua cas lawm, nrau zoo kawg nkaus lawm. Ua tsaug ntau ob tug tswv nyuj. Zaum tshiab tso dua. Rau kiag, muaj peb plaub kub thiab ntag, tag nrho tag nrho qhov ib nyuag nqia zog no ntag. Nyuam nyuj twb nrau zoo kawg nkaus li. Soj qab saib tom ntej no yuav nrau ua ntu zus ntag na. Tus no tus tau txav tawm tab sis mas yeej thev kawg nkaus thiab, rau muaj peb plaub nyuam tes lawm, thev kawg nkaus. Lwm zaus ces nrau zoo tshaj no sawv daws. Soj qab saib tom ntej no mus na, cov nyuam nyuj no twb cov nyuam nyuj nyiam nrau thiab nyuam nyuj paub kub xwb lawm. Ua tsaug ntau ob tug tswv, lwm zaus peb mam saib dua.